Cześć, dzisiaj witam Was z zrewitalizowanego terenu koksowni w Orzegowie, koksowni z 1903 roku. I nieprzypadkowo zaczynamy tutaj, jest to bowiem teren, tak jak wspomniałam, zrewitalizowany, który otrzymał drugie życie przy ogromnym wsparciu funduszy europejskich, co też warto zaznaczyć. Pokazywałam Wam to miejsce już wielokrotnie, a dzisiaj nieprzypadkowo jesteśmy tu, ponieważ zaraz udamy się w ulicę Bobrecką, gdzie pokażemy Wam pewną orzegowską ciekawostkę, ale to wszystko się w tym odcinku łączy, gdyż głównym celem naszej dzisiejszej wyprawy jest właśnie bytomski Bobrek. Zaczynamy od najsłodszego mieszkańca Orzegowa, ale dajemy mu spokój, bo my szukamy czegoś innego. Idziemy wzdłuż linii kolejowej, na którą niedługo, miejmy nadzieję, powrócą połączenia pasażerskie. I widać dym i płomień z koksowni. Widać na pewno z Jadwigi oraz tam widać z Bobrka. Ale, moi drodzy, kiedyś właśnie mniej więcej w tym śladzie, w którym się właśnie poruszamy, biegła linia kolei wąskotorowej. I w tej okolicy, w której właśnie jesteśmy, jak widzicie, to są obecnie krzoki, znajdowała się stacja. Idę teraz z mapą i patrzę dokładnie właśnie na pineskę, którą znalazłam według bazy kolejowej. I no cóż, jak widać, tutaj w te krzaki nie wejdę. Kawałek dalej są ogródki działkowe i właśnie tenże słodki konik. Przez tę stację przechodziło kilka linii, no i tutaj postaram się wymienić bezbłędnie, mianowicie Bytom Karb wąskotorowy do stacji Paweł, czyli do terenu dzisiejszego Zabrza, ale także Poręba wąskotorowa, Orzegów wąskotorowy, no i oczywiście prowadzące na bocznicę tutaj na terenie Rudy Śląskiej. W tej chwili za mną mniej więcej jest teren stacji, a dzisiaj no stacją to nie jest. Szyny były złe, a podwozie też było złe. Z Orzegowa w Rudzie Śląskiej przenosimy się do bytomskiej dzielnicy Bobrek. Po krótkim spacerze wzdłuż nieistniejącego już toru bocznicowego naszym oczom ukazuje się most podsadzkowy przy szybie Zbigniew. W tym roku przypada 20 lat od zakończenia jego przemysłowej działalności. Używany do 2005 roku most obsługiwała kopalnia piasku Kotlarnia. Oczywiście przy samym moście działał także zbiornik podsadzkowy, do którego zsypywano piasek. Przypomnijmy, że piasek pełnił rolę materiału podsadzkowego, czyli nietoksycznego i niepalnego stałego materiału wtłaczanego do zamykanych wyrobisk, gdzie po usunięciu cieczy tworzy nowe, mechaniczne podparcie stropu. Linia, na której później znajdowała się bocznica, powstała w 1905 roku. Służyła na potrzeby ruchu towarowego. Była jednotorowa o prześwicie 1435 mm. Odcinek do szybu Zbigniew otwarto dla ruchu przed 1980 rokiem. Ruch na linii zawieszono w 2007 roku, a w latach 2018-19 dokonano jej pełnej likwidacji. Do 2020 zniknęły także tory prowadzące do szybu Zbigniew. Cała trasa biegła od zabrzańskiego posterunku Michał, przez szyb Gigant, Bobrek Trójkąt, aż do Zbigniewa właśnie. Sam szyb Zbigniew pełnił następujące role: wentylacyjną, podsadzkową oraz materiałowo-zjazdową. Jego głębokość wynosiła 758 metrów. To był właśnie most podsadzkowy przy szybie Zbigniew, obecnie nakryty jakimś prezentem. Nie wiem, być może w celach jakichś remontowych, niedługich. Natomiast most nieużywany od 20 lat, w tym roku przypadło lat 20, bo ostatni pociąg przejechał tędy w 2005 roku. Szyb robi hałas, więc wydaje się nadal czynny.
No i sądząc po tym hałasie pełni przynajmniej jeszcze jedną z wielu swoich dawnych funkcji, czyli funkcję wentylacyjną. No i jeżeli tu jest głośno, no to pomyślcie, co jest tam, jak się przekroczy śluzę, taką właściwie podwójną śluzę, jak się wchodzi do poszczególnych szybów wentylacyjnych. Ja w takim szybie byłam, jest to niemożliwe do zniesienia hałas i naprawdę tym bardziej podziwiam mojego dziadka, który przez 25 lat pracował właśnie jako szybowy w szybach wentylacyjnych kopalni Wujek w Katowicach. Nie dziwię się totalnie, że nic nie słyszał już właściwie jeszcze jako młody człowiek, około 50-60-letni. Spacer kończymy, no jak to często bywa na Bobrku, podziwianiem koksowni. Czasami robię to stąd, a czasami z tamtego wiaduktu, który też znacie bardzo dobrze, bo już nieraz Wam go pokazywałam. Jeżeli Wam się podobało, to pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji, o dzwoneczku. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy pamiętali, w szczególności dziękuję moim patronom. Ty też możesz dołączyć do grona moich patronów, do czego serdecznie zachęcam. Cześć!